Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá óilde BBC-r interview, zibá uggúa Dhaktor Sasare de asé Lungsuri Kounsir mazé ziyán uggúa mitin óiye Bormar babote, ibálla bóli ki óiye no, Dhaktor Sasare de asé kiccú hoói do na, hoi BBC-ttú fusár asár goijjé. Kúla Tamatti Bormar de asé ze uggúa, te maze Bormalla zibá uggúa manúic banaiyé, híbaye kaida kanun beggún foriyóre fúnaiyé. Yar baade no, fúnanor baade no, honókkan motolob, mani motolob de asé Bormar mazé ki goríbo no goríbo, yían no neele de yar baade no. Sóiyi sóiyi hoitó gile Bormar maincótte ehón zorurot foijjé de ki en hoilé, hás hotá, ehón ziín niki tará momai, ziyán niki de asé insáf sára decóre kontrol gorí felaiyé, pawar kúb gorí felaiyé, híyanor kakuilla bóliyóre duniyaire bicí zorurot óiye duniyaolaré. Bormar maincótte uggúa átiyar ó nái de hétalla bóliyóre decóitta ókkolottí hítara zettót miskin. Hé halotor uore kaba Kúla Tama Lungsuri Kounsir zedún manúic asé duniyait asé de ín beggúnoré ítarattú kaku diya foribó, ar ítarattú de asé osá foribó nuksanot de yían, hé ottót mazé Bormar maincé yó héndilla ekkán cis Lungsuri Kounsittí saádde. Foila cúrut e lombor sual óilde ki, international field or mazé zedún dec ókkol asé, ín bekkúnottí foila cúrur mazé Bormare de asé átiyar wagaira no beson. Ín íte noiya hotár dóil gorí óre hoódde, ín bicí furan hotá, Rohingyar uore óigiyoi de mamala wa. Military ar Min Aung Hlaing zetodún, zeduggún asé, ínore beggúnore peisso aré use gorár fúñti fúñti bon gorár, baáre neilto nodiyar fúñti fúñti, international businessman ókkol ziín Bormar loiyóre taalukat gorár, ínore yó bicí bon gorónor becá bicí zorurot asé. Kumpani ókkolore ar de asé lak kuthi thikkar tijarot goródde hítarare, enterprise ókkolore bekkúnore de asé bon gorónor bicí zorurot asé. Hás gorí order ekkán neili aite añárattú de asé entezar gorá foribó hámaka. BBC olaye hoódde, Kúla Tamagar mazé Dhaktor Sasaye hoóiyo de héndilla mozin. Toi kiyólla bóliyóre de asé mamala héndilla ói nuaiyé kiyá? Kiyólla no de mamala yían tui ekka clear cut maincóre de asé buzá. Edá hottí hoitó sailé, Lungsuri Kounsir mazé Cina edde Raciaye de asé kobza gorí, kontrol gorí raikké de yían foórai no fare. Cina edde Raciaye de asé military loi miliyóre de asé tará business gorédde héndilla ekkán duniyaiye hoói fare tammai wang hotá. Étalla bóli añárar hotá óilde, hotá óilde ínore kiyal goríyóre Cainar embassy, Cainar tamaji zibá asé íbaré edde de asé Raciar zibá asé híbaré añárattú inform ókkol híbaré de asé giya gorónor zorurot asé, de asé saf doonor bicí zorurot asé. Lungsuri Kounsir ugathá óiye de ehón Briticor tamaji zibá asé, ibáye de asé, ibár loiyóre mitinor age dol óibolla bóli bout kucíc goijjé, mogor wá no za, fore zaiyóre ítaralloi hábose holome kiccú hotábattára ókkol óiye yar baade no. Kiccú hotá hoó giyé ar kiccú hotá de asé hoibólla cúzuk no. Ehón añáráre de asé sairó dahottí Bormaye, Bormar military gíri felaiyé de endilla halotor mazé. Ehón bolazuri hókumot gorédde hítara yó añáráre kedai kedai roiyé. Eilla woktót mazé Israilore samic banaiyóre duniyaire de asé añáráre golot bóliyóre de asé kiccú cúarickar ókkol goríyóre añáráre nuksan foóñsaibólla kucíc gorér. Doñr doñr ukil ókkolore aró de asé héndilla de asé judge ókkolore keriya goríyóre Lungsuri Kounsir mazé de asé ítara Dhaktor Sasa tará ziyán ainné yían kamiyab no fán héndilla goríyóre thiya foicá diyóre de asé keriya goríyóre héçe de asé muckil ókkol tíyagare rakér. Zendilla halot óibo mazé ók, ze decóitta ókkolore kakuye Kúla Tamagattú UN ottú de asé Security Council ottú goillé gorók, no goillé no gorók, mogor añára ham yíanore salai zaiyum de héndilla asé. Yar baade no tará kiccú zodi añáráre push gorédde óile, mani tíyagare bol dedde óile añárálla faida óibo. Mogor añára salai zaiyum de zaiyum. Bormar ziyán mamala asé, yían bana Bormar mamala no, ASEAN or mamala, fura Asiyar mamala de asé, yían sai giyói, fura Asiyar zimmadari ói giyói, yar baade no. Ehón manúic ókkol neiliyóre zodi zaga bar zaga dar goi de óile, duniyailla bóli yían ekkán musibotor hotá. Yar baade no, agottú lota zodi te kiccú zodi cesta gorédde óile, manúic ín decót tái faribó, hotá héndilla. Mazé foujiye endilla gorédde híyanot de asé añáráre duniya, añárattú duniyaire hámaka dahá forer cis yíanore. Mendalir mazé, Muror mazé, Rengunor mazé de asé, beca beci manúic ókkol mariyóre, zeng goríyore de asé, lamba lamba goríyore, kuñir mare fán gorí mari mari félaiyére manúic iínoré de asé, añára ICC Security Councilor mazé añára daháibolla kucíc gorí. Endilla hálotor mazé tará añáráre modot gorók ya no gorók, Lungcuri Kounsilitte añáráre modot gorók no gorók, yar baade no añáráttu cisín taráre dahá forer. Héinla ottót taráttu zodi duniyair manúic iínoré esáni modot goríyore manúic iínoré kontrol gorá foredde óile manúic iínoré hámaka taráttu de asé, giya donsa, tará doggúi no doggúi mogor añára solai zaiyum cisínoré. Bormar mazé 50-60 miliyon manúic asé, 50-60 miliyon iín bútotti de asé 5 lak anik militari asé. 5 lak beggún hono hóraf de no, eçe kiccú manúic hóraf de ziín tai ana sín goijjé, ehón astai sín goijjé de hítara, ítara yó ítarare estemal gorí borbad gorí fela de, beggún hóraf de no eçe. Monzokka kúb goríyore tará de asé guragara ziín asé iínoré manúic mara dóra goríbolla iínoré de asé háin goijjé de hétolla endilla ekkán dahá za. Kabakula Damaktu zodi añára no faidde óileyo modot, añára joldittú joldi ICC ttú bicí aréyo goríbolla bóliyore ICC loi bicí hañsá hañsé óibolla kucíc gorír. Min Aung Hlaing, Min Aung Hlaingor lamattú ziín asé, iínoré ICC re átot loiyóre añára guñçare de asé dóriyore, dóribálla bóli añára kucíc gorír, ar de asé, ar héçe zodi manúic maijjé de yián zodi sabut fade óile, sabut zodi añára di faijjí de óile, tóile hámaka ki óibo de, ítarallá warin nelai dibo dóribálla taráre. Dhoktor Sasa sáb foóila hoiyó de hémozin. E de asé, Lungcuri Kounsir mazé, Caina de Raciaye de asé ulfatari gorédde híinor uore, onorár loiyóre de asé Caina Raciar loi taalukat hoddúr asé, cis yíanor ekká buzóibolla sai. Ehón asól hotá óiye de, Lomborot mazé ziín ain atíng goijjé de asóra, tará moe asóra asé, ar de asé. Tará Wang Pesu Ludu asóra ziín asé. Insaf, búde faiyé de decóitta sorkar zibá asé, híbare de asé nuksan goijjé de hé hálotor uore, héçe uggúa sorkar boni aibólla bicí zorurot asé. Añára ehón perecani hálotot así, táile yó yar baade no ekkán cis gorí aibólla añára kucíc gorír bicí. Ehón lolosí de asé Memar zibá niki teme asé, Bormalla zibá niki uggúa manúic baniyé, híte suk bon gorí CDM or udda no dekí, tai ana kounsir zibá asé híbare deker hoddíya. Maincé de asé fusár asár goitté goitté beceraré yó adá fool gorí felaiyé, sak gorí ere ki óigiyoi, edún sual goríbo de íte hoi faillé te udda eça káça no óite falla, héndilla ekkán tar hotáttu lora bicí óigiyoi. Raciya de Cainare bicí awáin de asé gul cokkor doóñr loiyóre buzá foré. Kiyá tará biduana loi boi táikke de hétolla. Baicca, zedin zodi añára decót mazé dimokresi sóiyi aiyé, hé din híbar mazé Caina de Raciya loi añára bong no óiyum de yián zindigir mazé añárattu de asé ki óigiyoi, dhairek, bere yián ekkán sammai banai, yián razuan óigiyoi yián hoddé. Tará zodi añára hañdidde híinore zodi e ottór mazé zodi tará añáráre no dehér, no dehér en hoilé, añára 50-60 miliyon maincé guzoridde híin zodi tará no fúner, no dehér en hoilé, tarár loi zindigir mazé añárar loi ere kiccú óibar nái en hoddé. Ín foóila lota buzá no foitto né ze ette Ruáingaré maijjé ette, lekin ítara no buzé, ítara ya noiya hotá hoór buli to aijjé, lekin bekkín furan hotá hoó de Dhoktor Sasaye. Añára de asé, añára sairó dahottí ziín mahami ókkol asé, giya ókkol asé, fouji ókkol sairó dahottí ziín asé, añára híin loiyóre ham gorí zaiyum, duriri. Ehón Raciya de Cainar hotá óilde ki, BBC hoó de, ítara hoó de, tamada uemere de, Aung San Suu Kyi re eri de, ehón ítarar yíanor mazé hotá borabor. Ekkán loi hotá borabor no de honnán en hoilé, ziyán ana tíng goijjé, híyan loiyóre, yíanor mazé zaiyóre hotá no bone de, ítarar loiyóre, maincór loi. Si zará ehón militari asé, ana tíng goijjé de, ítarare aré yu goríbar belar mazé, Bormare de asé aré yu goríbar belar mazé, Caina Raciya ettefak no. Ibá yó hoitó saádde ki, endila zodi Bormát óiye de na, oinno decót óile ki óit fare de yían Dhoktor Sasar de asé hísafe ekka báfi sinti soóna sai. Añára ehón bilateral loiyóre zaiyum buliyóre báfir. Kiyá Britice, Amerikaye, Australiaye, Singapure de asé, dimokresi dec ókkolore de asé, bol de. Philippine, Malaysia, Indonesia, endila dimokresi dec hodún bicí asé de, híinottú híin loi miliyóre de asé, kobá Security Council or mazé mamala tulibálla kucíc goríyum abbaró. Tóu zodi añára eçe tulí nofaridde óileyó, taráre de mana goridde, honímikká de asé, taráre honíkiye átiyar nobeccó en hoóir, híano mana gorí nofaridde, yá faridde óileyó, nofaridde óileyó. Amerikaye Ar oinno oinno dec asé de dimokrasi ola, híine zodi itaráre hátiyar no beiccó, bonduk no beiccó, en hoi zodi mana gorédde óile, añára endilla endilla ekkán diyan gorí gorí 150 cán zodi añára dec zodi añára kontrol gorí faridde óile, aró zodi héndilla, ar bad baki dec asé de, iín de otometik de asé kontrol ói zaibogói. Añára yíanor mazé siyasot loiyóre zaiyum, siyasi polisi loiyóre zaiyum, bana UN Security Council ekkán mekanizim gorédde duniyaire héndilla asé de no, aró beci asé. Security Council ottú baró mekanizim gorédde manúic ókkol asé, aró ókkol asé, hítarare siyasi báfedde duniyair mazé héndilla manúic loiyóre de asé, añí dine 10 mottó boiyídde asé. Mace mace boiyídde asé, añí ítarare loiyóre de asé sistem banaiyóre mumikká zaiyum. Dusra deki manúic zon more soredde, bec more fán goríyóre añára de asé héndilla uggúa sistem banaibolla buliyóre kucíc gorí. Añárar decór mazé lagedde dimokrasi, federeson nái koré de asé, yián naingari goríyóre ziyán pozibong asé 2008or kanun, ibáre bodoli sodoliyóre añára kengori mumikká zai fari hoódde cis yiánor báfa forer beci. Éçe uore zaiyóre tará de asé bonduk estemal gorér decóitta ókkolore. 2008or kanunoré bon gorá foribó hámaka, zeéngori kucíc gorí fare héngori, taráttu yó zorurot foijjé dé ehón duniyalattú federe ekkán federeson banaibó, ar de asé dimokrasi dec banaibó. Te héndilla mozin zodi añára duniyaire zodi giya gorí faridde óile añára mumikká zoldi kamiyab ói fariyum. Fol ói giyói diba sak gorí besara. Dec zodi 100 tán, 150 tán loiyóre zodi añára zodi kontrol gorí faijjí dé óile, añárattú uggúa fói aiccé fán kúci ói zaiyum boi añára. Añára de asé hítarare dec 150 tánore kontrol gorí faille, 150 tánore kontrol gorí faille añárattú fói aiccé fán óibo. Kiyólla hítarar loi ham goródde hítarare añára tíya gorai fariyum. Hotá de asé, intú fal mari uikká zagói, intú fal mari uikká zagói, intú fal mari uikká zagói, besara de asé, sab beci bekuwayot fori giyói. Diplomesir mazé beca beci de asé, holmol asé de iín decóitta ókkolore beci buzáibolla zorurot óiye. BBC ola hoódde tuáñrattú oinno rasta yó asé buli hoór, éçe fóñti kula domaga ola rasta yó asé, diniyan loiyóre milaiyóre oinno rasta ar kula domaga rasta diniyan milaiyóre hoddúr loto gorí faribá de, kuttai faribá de endilla zu asé. Amerikar sorkare de asé Bormare sai kounsi ókkol zará asé, hítarare aré iguri táikke de yián kaba kula dama loiyóre baza nái. British óiyo de asé, ehón anating goijjé de hítarare aré iguri raikké. Yián óiye de ki bailetara buliyóre buza za enkor. Iín Security Council loiyóre hono baza nái. Maincé ze niki ítarare pek soi aré igorer Borma military re. Responsibility to protect en hoódde ibá de asé kula damagar habos mozin añára yián foriyóre hoóidde duniyair maincóre kakoi dibálla buliyóre taráttu zimmadari asé, héndiya andasor uore añára taráttu kakoi magidde. Kula damagar de asé habos mozin, cacók mozin foriyóre, dostur mozin foriyóre añára funaidde, añárare hítara ziín leikké hé mozin añára hoóidde, añárar ekká tuáñra rahám goró, añárar ekká tuáñra ador goró, yián añáralla buliyóre faida óibo, añárattú de bordac no óiye sugór faní. Ehón só Irakor mazé, Iranor mazé, Irakor mazé, Afganistanor mazé aró endilla hoto de asé Shelebang dec ókkol ziín asé, iínor bútore de asé endilla fosad ókkol uiththé, añárar decót ziín uiththé héndilla, iínor mazé de asé Lungsuri Council torfótti honókkan modot no goré, Security Council or torfótti honó modot no goré en hoilé yián mukammel luwa za, totally no goré, lekin bilateral óiyore de asé goijjé, mane direct fóñte no goré, Lungsuri Council e hítara gúraiyore fóñte de asé tarare modot goijjé. Héndilla añárare yó kessú héndilla direct zodi goríbolla tuáñrattú chance nái de óile bilateral hoódde ziyán ki ehón gúraiyore goró, hóre yián loiyore añárare kessú goró. Dháke bazare ASEAN or mazé hodukkún dec asé, Singapur asé, Brunei asé, Indonesia asé, oinno oinno bout dec ókkol asé. Iín bekkúno de asé kakoi gorónor taráttu zorurot asé. Ekkán mesal hoitó gile ki en hoilé, ekkán góror mazé 10 fua asé, ekzone nicá faní háiyore góror beçi fuaindóre zala, uitare zala, itare zala, mare, fottí zonore engore engore beci duk de, en hoódde óile ar no zonottí itar ósibar beci zorurot asé. Toi hámaka taré de asé osón, taré sácci don, taré de asé lekcar don, taré giya gorón, iín beci zorurot asé. Ibá de asé politics no. Ibá óilde politics goríyore gorá foredde ham no, taré osá foredde híyan. Yián de asé ekkán system, insáf. Yián politics gorí gorá foredde no. Uggúa fuaré duk der, ar gúnottú osá foredde. Nozonottú osá foredde, ezzon nicá hái dhúr óigiyoi de héndilla ekkán mamalar mazé añára héndilla hoóidde ASEAN ore. Aññí de asé Indonesiyar foreign minister loiyóre de asé telifóne hotá hoiyí. Ar de asé Singapuror media ókkol loiyóre añára telifóne hotá hoiyí beca beci. Hotá de asé, besara fool óigiyoi, decór hálot hóraf óigiyoi, éilla óiye de, hoçé roiyé agottú loin, hoçé roiyé fún en hoódde. Te yíaiyó de asé, hotá héndilla óiye. Din Bormar loi taalukat asé de dec ókkol loi añára miliyum, hítara gorment gormente de asé milibó, en hoddúa. Bormar loi taalukat asé de Singapur asé, Singapur loi age añára miliyum, hítara uitarár loi milibó. Mani ki, tessong tessong ezzon loi ezzon hotá hoibó. Hotá iín hoite hoite decór bútore manúic tháibo né, ite yar baade hoódde añára bicí omrong óiyum iínor mazé, añára bicí zitiyum, toóu en hoór. Lungcure kounsí ola kanun mozin zat diri, zat dóile héçe ítararé zudi añára hoóiyoré forai nofarí, kiccú hásel gorí nofarí dóile, oinno mikkátte hásel gorí fari de, héndilla kiccú loiyóre añára de asé, kiccú decóittalla buliyóre hásel. Hás gorí musibot nizor fiçe uore zetokkón no aiyé, etokkón hoói nofaré. Keñça nizor théngot gola foré. Tói ere duk hodún, dorot hodún óde, híyan buzí fare de. Toi ehón de asé endilla fool óigiyoi de, decót zettót manúic mara bec óigiyoi, ítara noiya uiththé de manúic, noiya uiththé de manúic, ítara biyúla biyúla óigiyoi. Kiyá óre mara bec gorí diyé. Híin Bormar sorkar, ziín militari sorkar asé, ítarattú agolóta mari adot, ítarattú híin kúb gorí adot, iín te noiya siyasót foijjé de hodún uththá manúic. Toi endilla manúic iíne de asé átái kul no fán óigiyoi. Hotókkonot ki hoiyé eçé, ki fusár goijjé, ki juab diyé, híyanor de honó ekkán ki nái, hísab nái. Yar baade no, toóu acá gorídde ki, hoóde añára bicí zitiyum, bicí zitiyum en hoór. Lekin hotókkonot mazé de decóttu CDM, MDM félai, oinno decór mazé rifuzi óibo de, héndilla, de asé bicí issá dahá zar, baade no bicí issá, Bormar, de asé ehón CDM gorédde, oinno pablik ókkol ziín asé, CDM sára ziín asé, iín beggín hoótte maincór decór rifuzi óibo de, héndilla ekkán zu dahá zar, thaim uddá no faibo bolla rifuzi óibolla. Toi Rohingya de kissú rifuzi óibolla thaim óile fail. Rohingya de thaim óile fail, mogor Bormaye héttaranik híye thaim uddá faibo de híyan bor biccác gorá no za, yar baade no te hoitó sádde ki añára de asé bicí zitiyum, bicí zitiyum en hoór. Zitiyum en hoódde awáin bicí dhoóñr. Awáin bicí dhoóñr, ettór awáin de yían de asé tará kuiththai aní faribó de yían tarár bútore nái yó. Thiañó lager, foicáó lager, fóñti solaiyó forer. Thiañ, Bormar mazé WY thiañ asé, yá gom thiañ asé, halal thiañ asé, haram thiañ asé, hítara íinoré zan mori mori ek femilittú ezzon moillé íte ar mumikká no za, hotón rai boiccé yíanoré. Ek femilittú ezzon moijjé de óile yíanoré mumikká no za. Ar zodi ítara maredde híin bidiyo goríyoré ikká ikká dahár, bidiyo goríyoré tará nizor líppara nizorottú façi zagói. Zará bidiyo híin deké, enke zulum gorér buli hoiyóre baki asé de manúic híin dái zagói. Nizor líppara nizottú agottú façi zagói. Te halotor uore nizor de asé Bormát oinno koum ziín asé, iíne, de asé hotókkonor mazé ba decór mazé rifuzi ói zaibói goi de, híyan hítararé hítara bafer. Zottót rifuzi óibo, tohóno buzí faribó. Lekin duniya olaye hoi fare de ki rifuzi hámaka óibo de yían. Bormar bútore Onsinganir part zedún asé, ín bekkún rifuzi óibo de híyan bicí issá manúic duniya olaye hoiyó fare. Hámaka. Rifuzi banai baade ítararé gólaibolla kucíc goríbo de, Rohingyalla kiccú ham óile óit fare. Allah basoinna, Allaye maroinna, Allah basoinna, Allah faloinna, Allaye becók zane. Bicí mago, Allar mazé añáráre ziyán goijjé yían taráre yó gorér, aró añára no hoibolla no hoiyum. Dil fure, añára gín bordac gorí no fari añára. Onora share goró, like goró, ar uggwá bái foijjonto foóñsai diyo. Zeddúr foijjonto kucíc gorí link gán share goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.